Okay, guys. Apart from kuti MCP yaibitsira ku State House, kapena kuti kwachitikazi chan zambiri mbiri, all the stories. Kumano, guys, maybe it's high time now kuti tiyangane sotembenuke mbali inaso. I think that is very important. Mbali imeneyo, guys, we have to look into it. Mbali imeneyo, it's very important. Tenti wale za mabibi obaka makoma. Tenti wale za chan za matapo chan. Tenti wale chan tili joseme mkalida. Kuma, guys, tell me. MCP, 5 months prior to the elections, 5 months, tisa na vile voter. MCP inalenga budget ya 67.3 billion malai kwacha. 67.3 billion malai kwacha. And we were talking about it all the time. My media, ndani, Samia Suleiman, ambiri, anayamkula nkani mine, tinayamkula nkani mine, pompana, kutakula kulu. No, this is not right. How? 5 months, ku State House mungatenge 67.3 billion. Kumano, ndrama meneyo special ya ku State House. And this is, nde on State House mene kuonekera. Mwakona ku State House mene kuonekera. 67.3 billion for what? Inali ajan. Tell me. For what? Huh? Okay, inakuyashiranje. Apart from Guti, you guys have just destroyed everything in the State House. Come on, we do have 67.3 billion. You guys took as a budget for State House. Just for, 5 months. That's too much. And maybe we should talk about that one. Maybe we should talk about that 67.3 billion. Let's forget about all this nonsense that is going on trending. Come on, guys. Ku State House in the middle of kuonekera mujamo. This is another type of umbava. Nkani yamba ndimene. Nkani yajuwiri. Bendulo, Anthony Bendulo, anamba kupanga expose anzake ina soba kuti awanda kuba abandrama izi awarumiza ma screenshot ama payment. Ndeza buzaona kuti tiya mulangeni na Yesu warumiza ma screenshot ama payment. Osonyeza kuona kuti Anthony Bendulo ama Andrea Ndrama kujoa kusalima sugar. For what? For nothing. Mangu anda Ndrama. Ndeya kuti kumene koko kuli Mr. Kasuka Kosamu. Ama kukizanda amene. Akosamu akuna na mwimbi dzulo. Tiya mulangeni. Oka yamba kupanga na expose. Oka mene Ndrama amabera. Guys, dziko la Malawi pena baleli mavesa chisano kwambiri. Aliyesa akangolowa pakuleko. And mambo namene wawa ACB muziona sesa. Muziona sesa ACB. Abalisi, ma detectives. Peba jabo. Ndebo pita kwa kugira kusaja. Ndama zabwize. Ndimisonko ya 2 manager ya Malawi. Ndimisonko ya 2 manager. And pakufuna into ka serious kwambiri. Mbava zilipo. With no exception now. Now I'm trying to be realistic. Maboma ose. Umbava. Antu ambava alipo. Samagirwa. Please. Let's focus. Tiyambeni kutenga action. Ndinabweresa motion yonena kuti
tasala ni miyezi 5 kupita kuchisankho. Chifukwa chani boma likupereka 67.3 billion kwa Chakwera kuti adye pa miyezi 5. Ine naona ngati kuti pamenepo ndi siti kuganiza, siti kwakonda Malawi, komanso ndinene kuti kohoti inoyo ya parliament imene tikumalizayo sitinathandiza Malawi. Ineyo ndipepese ngati ndineyo Suleiman, ndipepese kuti parliament pena pake sitinakonda Malawi, sitinathandize. Izi zikuchitika chifukwa nthawi zina tikusogoza jera. Ifeyo makamaka ma MPs za opposition ntchito yathu inali kuonetsetsa kuti boma likugwira bwino ntchito. Sitingavomereze kupereka 67.3 billion kuchoka pano kufika September kuti munthu mmodzi ndi ana ake ndi zidzukulu zake zidye. Anthu mwalo moyika ndalama zambiri kuchimanga ayika zambiri ku State House. 67 billion ya ku State House, 60 billion yogulira chimanga cha Malawi onse mdziko la Malawi. Teka bwanji kufika ponena kuti zinthu ku State House zonongedwe, matapo amadzi azulidwe, ma tablecloth zinthu kuchotsedwa. So makosana ambiri ndokhulupirira mwamva kunena kuti ku State House zinthu zaonongedwa kulilongwe, kufika ponena kuti ngakhale malo amene amalandirira ma dignitaries ngati room yayikulu yomwe amakonzera chakudya, ma fridge ena mulibe, malumu ena, ma TV mulibe, wesi kuma staff cottages zinthu zambiri zatengedwamo, including even ma tablecloth. Sikunatsale zinthu kuyang'ana pa ground nzonena kuti panali zinyasi, zinthu zambiri zatayidwa pena paliponse kumeneko ku State House. Nkomazifunsa kuti zonsezi zatheka bwanji, zikuteka bwanji zinthu zikuchitika chonchi. So chokhumudwitsa kwambiri ndichonena kuti chipani chomwe chimalamula kudzera kwa Steve Malondera, baba Malondera, wakana kunena kuti iwowa sakudziwa china chilichonse cha nkhani imeneyi, komanso anthu amene anabwera kudzaononga kumeneko akuganizira kuti ndi a DPP nthawi yomwe anangovota MCP yawina ndi anthu amene anabwera kudzaononga. Komanso Steve Malondera wanena kuti nthawi yomwe ankalowa IMCP ku State House kunalibeko gym equipment. Pamene olamula padakali pano akupempha IMCP, kuwauza MCP kunena kuti sana chite bwino, iwowa akuyenera kupepesa chifukwa chonena kuti zinthuzi sizinaende bwino. So guys, kwa ineyo it's not about kupepesa. State House, it's a national monument. State House, it's a symbol of dignity, freedom, peace kwa ifeyo ngata Malawi. It's not about just kupepesa. Pali zinthu zingapo zomwe ngata Malawi tikuyenera kuunikirapo, tikuyenera kuonapo. So pali zinthu zitatu izi zomwe ndikuganiza kunena kuti ngata Malawi komanso boma likuyenera kuchitapo. Chinthu choyambirira ndichonena kuti 1, IMCP, they shouldn't be quick to dismiss kunena kuti zinthu zaonongedwa kapena chakuti kunalibeko, chakuti kulibeko. Choyambirira chinali chonena kupanga condemn voto limene. Chifukwa choti apapa guys, it's not a political game. State House siya chipani, State House siya mutu, State House ndiye ife ya Malawi, ndiye dziko, and it's a symbol of unity, it's a symbol of power, it's a symbol of peace. Ndenga tizikufika ponena kuti State House kukaonongedwa mwanjira imene IMCP amayenera kupanga condemn, not to be quick to dismiss this. MCP komanso DPP akuyenera kugwirira ntchito limodzi ndikunena kuti afufuze kunena kuti chachitika ndi chani, chinachitika ndi chani. Chinthu chachiwiri ndichonena kuti pakuyenera kukhala ma independent auditors, ma independent forensic people kunena kuti afufuze awone kunena kuti zatheka bwanji, kunena kuti zinthu zaonongeka mwanjira imene, ndipo cost ya zinthu zimenezi ndiyochuluka bwanji. Komanso pempho lalikulu ndilonena kuti to avoid anthu kuyankhula, whatever damage has been done ku malo amenewa ku State House, it needs to be made public. Anthu onse amalawi akuyenera kudziwa kunena kuti chaonongeka ndi chakuti china chilichonse, it needs to be listed down. I think ku State House pamakhala inventory ya zinthu akuyenera kudziwa
kunena kuti panali chakuti zaonongeka ndi zakuti, and ma cost on sale abwere poyera amalawi adziwe, to avoid kupanga inflate ndrama yokonzetsera zinthu zimenezi, chifukwa the next thing mumva kunena kuti ndrama yomwe ikukonzetsedwa zinthu zimenezi ndi mabiliyoni ochuluka mwakuti, komano zikabwera poyera people they will be able to know, and anthu amene akakonzetse zinthu zimenezi they will be accountable. At first nimazifunsa kunena kuti how come kunena kuti ma ministers akalumbiritsidwe ku nyumba private space ya Peter Mutharika. I had so much questions only to find out kunena kuti the state house it's not in a good state. Yes, kumaperekedwa ma billion ochuluka kunena kuti aziyendetsera nyumba za boma, komano kwa anthu amene anapita pa journalist amene anapita pa ground kukoneka kuti ku state house sikuli bwino. So chofunikira nchonena kuti my independent auditors komanso forensic people they need to be there nkupanga assess the damage komanso the cost ndipo ibwere poyera. Chinthu chachitatu komanso chofunikira kwambiri ndichonena kuti mmene zinthu zimachitika a security anali kuti, ma security cameras anali kuti, how safe is our president ku palace yake ngati zinthu zikuchitika chonchi. So we need to see kunena kuti amene amayang'anira pa nthawi imeneyo ndi ndani, amene amayenera kukhwimitsa chitetezo ndi ndani, and these people they need to be brought to book, and amalawi akuyenera kudziwa chifukwa guys this is not political, this is not about MCP, this is not about DPP, this is about our nation. Security ya dziko lino it's been compromised ngati zikufika pamenepa. Nzochititsa manyazi kwa anthu ena amaiko ena kuti azimva kunena kuti we in this state. Komanso chomalizira chofunikira kwambiri nchonena kuti anthu amene wawa amene angapezeke kunena kuti ndolakwa amene anapanga zimenezi they need to be arrested and they need to pay some almost all the damages. They need to pay the damages. If they can't, then they need to be arrested. Irrespective of what change. This is the country. We're talking of the country. We're not talking about MCP. We're not talking about DPP. Security, Yak State House, they have been compromised. Makamera alikoti. Amayang'anira pa nthawi imene ndendani zinthuzi sizinaende. Ndipo apapa we need to stop the blame game. MCP, DPP akuyenera kugwirira ntchito limodzi mpaka tidziwe choona chake chenicheni. Komanso pomalizira penipeni zikungoonetseratu kunena kuti ife ngati Malawi tilibe system yolondola kunena kuti when there's a transition kapena chipani china chikamachoka mboma china chikamatuluka pamene papa palibe dongosolo loyenerera leneleni lomwe pamakhala handover ya inventory, ndipo kuyenera kukhala gulu kapena bungwe lomwe likhoza kumayendetsa ndi kumayang'anira zinthu zimenezi, specifically inventory ya ku state house komanso handover kuti yaenda bwanji, kuopanso kuti zinthu zimenezi zingazachitekenso.